Ntar nunggu besok nih tanggal 21, 22, 23 nih. Baru megang duit.